Hola amigos de YouTube, bienvenidos a su canal, Vive al Natural. En esta ocasión, les traigo un té para aliviar síntomas de la tos, gripa y reforzar el sistema inmunológico. Es un té recomendado para el dolor de huesos, dolor de garganta, dolor de cabeza, fiebre, entre otros más síntomas que puedan presentar. Ingredientes: 1 litro de agua, media rama de canela, clavo de olor, 1 cucharada sopera de jengibre fresco, bien sea picado, rallado o en polvo, media naranja con cáscara, zumo de limón, miel de abeja, es opcional. Preparación: agregar 1 litro de agua y dejar hervir. Incorporar media rama de canela, clavo de olor, el jengibre, la media naranja, junto con el limón, y finalmente, la miel de abeja. Dejar hervir por 5 minutos. Para servir, es recomendable dejar reposar por 5 minutos. Función de cada ingrediente: canela ayuda a eliminar la flema y reduce la fiebre. Clavo de olor ayuda a calmar los dolores de hueso, cabeza. Beneficio: es analgésico. Jengibre ayuda a reducir el malestar de la garganta. Naranja refuerza el sistema inmunológico. Vitamina C. Limón ayuda a alcalinizar el cuerpo. La acidez combate agentes bacterianos. Comenta hola o gracias para saber que lees mis consejos. Estaré atenta a cualquier duda. Los invito a suscribirse, darle like y compartir con sus familiares y amigos. Los espero en nuestros próximos remedios caseros.